ndabahaye mwiriwe canke mwaramutse bivanye n'umwe wese ahaherereye. Iri mubona ni ivuriro rigenzi ry'ugwaruka, ivuriro riri mu ntara ya Ngozi. Nanje turi kumwe ndi Manirakinga Jeannette fasha mu gukurikiranira hafi urwo gwaruka rwacu. Hano kuri iri vuriro ugwaruka rutwitura turagwigisha kwihindagurika ry'umubiri wabo, tukabigisha mbega umubiri wawe womenya gute ko wahindutse, womenya gute ibihe urimwo kugira umenye ingene ucuvyifatamwo. Turabigisha kandi kubijanye n'umugera wa sida, ingene bowirinda n'ingwara zifatira mu bihimba vy'irondoka. Hama tukabigisha kandi mbega ni gute bashobora kwirinda imbanyi batifuza, bakirinda gusama imbanyi batifuza. Tukabigisha ibikuru bikuru muri bimwe bokoresha harimo ukwihangana icambere. Turashimikira cyane ku kwihangana kugwaruka rwacu. Turabigisha kandi ivyirondoka rijanye n'amagara meza. Tugafatira cyane kwigwirirana ry'abantu, mbega igihugu cacu uno munsi igwirirana ry'abantu gifashe gute, mbega nk'ugwaruka mwovyifatamwo gute, mbega mwokongereza muri iryo gwirirana ry'abantu canke mwobigenza gute. Tukabigisha rero ingene babigenza kugira nabo bace badufasha aho baherereye ku mashuri, mu kibano, bakaza barigisha ku ngaruka zigwirirana ry'abantu. Hama turabigisha kandi iyo amabi afatiye ku gitsina, tukabigisha mbega uhohotewe bifatiye ku gitsina wovyifatamwo gute, mbega aho uherereye wumvise umuntu yahohotewe bifatiye ku gitsina wovyifatamwo gute. Tukabigisha rero yuko baca banyarukira kwa muganga mu gihe bahohotewe, n'igihe babonye umubanyi cyangwa se umugenzi yahohotewe bakamunyarukana kwa muganga, kubera cyane cyane ko bobo baba bafite inyigisho twabahaye zingene bigenda birakurikirana. Ivyo byose rero mu kubikora turabasanga ku mashuri aho baba baherereye, canke tukabasanga mu kibano kuko hariho ugwaruka rutiga, abatiga ntibaca bareka kwitwa ugwaruka, baguma rugwaruka. Turabasanga mu makartier mu kibani wacu, abiga nabo tubasanga ku mashuri, ndetse nabo hariho n'iyindi misi nabo badusanga hano kw'ivuriro rigenzi ry'ugwaruka kugira bakurikirane. Hariho amareresi, hariho inkino, hariho inyigisho ziba zifatiye ku mareresi twateguye kugira bashobore kubikurikiranira ngaha mu ivuriro, kugira bace bakurikirana na za nyigisho, tubaha n'uburorero tuberekana bimwe bimwe mu bikoresho. Turashimira rero cyane abantu batuba hafi, abantu bagerageza kutwitaho bakadukurikirana, bakamenya mbega ugwaruka rwo mu ntara yacu ya Ngozi byifashe gute, mbega ugwaruka rwo muri komine Ngozi bimeze gute, amagara yago ari kagenda gute. Turashimiye cyane ivuriro rigenzi ry'ugwaruka ryo ngaha Ingozi. Mu ntunganyo yago vraiment barashiramwo imigambi iraba ugwaruka. Turabashimiye cyane ducishije kuri rongoye Sengiyumva Severa. Turashimiye kandi district sanitaire y'Ingozi, cyane cyane umupfasoni Ndabirinde Generose agerageza kudukurikirana nawe nyene akamenya ibiriko birakorerwa ugwaruka, ko imigambi ugwaruka twayiteguriye iri kiragenda neza. Turashimiye gose byimva mutima ishirahamwe FINWAP, naryo riratuba hafi cyane rigatunganya inyigisho kugwaruka rwacu. Jana naturonkeje n'ibikoresho byinshi, televiziyo mu kugira dushoboye kuza turereka amareresi ugwaruka rwacu, baraduha amamoto, baraduha amakinga kugira dushobore gusanga ugwaruka rwacu iyo ruba ruri hose. Naryo nyene turarishimiye gose. Turashimiye abajeje intwaro dukorana, turashimiye abayobozi b'amashuri dukorana, turashimiye kandi ubwo gwaruka tubicishije cyane kugwegeranya nifasha Joel. Turamushimiye adufasha neza cyane. Nitworeka gushimira rero kandi abaforoma bose bakorera muri iri vuriro rigenzi ry'ugwaruka ry'Ingozi, kuko nabo nyene tuja hamwe tugakurikiranira hafi tukigisha urugwaruka rwacu, nabo nyene ndabashimiye. Hama rero ugwaruka rwacu
ntibiherera mu kugwigisha gusa, turabategurira n'ibindi byinshi bibaryohera kubera urwaruka murazi ruryoherwa n'ibintu byinshi. Turabategurira imyidagaduro, inkino, intambo. Ni muri iyo ntumbero rero babateguriye filime yitwa Ingaruka. Irimo inyigisho nyinshi, ni filime iteguye neza cyane, ni filime iryoheye amaso n'amatwi. Turabasaba ngo muyikurikirane neza mwumviriza n'inyigisho kandi ziryoshye cyane, mukurikirane. Murakoze. Swear I won't forget this, why do I regret this? In my mind reckless, thoughts are feeling endless. Sitting up I'm breathless, anxiety's infectious. I feel so defenseless, betrayed and embarrassed. I hate being open, I hate being broken. I feel like an ocean filled up with emotion. Anger ain't a potion, rub it on like lotion. ihangane washitse kwa muganga ni gute rero n'amahoro mutoya mukayi ni ukuvuga yuko twariko turarengana dutaha turiko turataha twumvise induru ivuga hirya nyene ahantu nyene haboneka yuko ari nko mu gisaka twe turumviriza twumva nyene ni induru nyene ya resi tugiye dusanga ni kigabo kiraho twanagifashe nk'uku ariko gica kiratwinyugutura gusa ico cyabaye twasigaranye ikoti y'ico kigabo ngo ni kimwaro mubi kabisa kigabo kinini bigamana yanje abo bantu tumvikana kwa kubagorera umwana ego biranagaragara nuko twasanze n'amaraso ku gitege twabaye bahanagu murakoze reka shanja mwakire murindira imbere y'umuryango ndabahamagara nibwo murakoze inumire mwana ihangane reka ndakwakira ihangane ujya bazomufata ahantu n'amategeko nko kwa muganga turagukurikirana sibyo turaraba amagara yawe bizogenda neza turagufasha nitwasanga ko yaguhohoteye turagukingira imbanyi utifuza sibyo ihangane mwana ihangane
turagukingira umugera wa sida sibyo turagukingira ubuzima burabandanya ubuzima buzobandanya kandi bizogenda neza sibyo ingomati ngo nja kugupima ndakurabiraho cakononeka bisari nkuko nabikubwiye nta ngorane uzogira kuko turagukingira umugera wa sida nta mugera wa sida uzokwandura naho kirya gisare coba cari kiwurwaye we ntawe uzandura turaza kuguha imiti igukingira hanyuma kandi turanagukingira n'izindi ndwara zifatira mu bihimba vy'irondoka sivyo turagukingira indwara zose zifatira mu bihimba vy'irondoka nta ngorane uzogira hanyuma ikirengeye ico rero turagukingira n'imbanyi utipfuza nta mbanyi uzosama utipfuza turaguha imiti sivyo uduha mubandanya amashuri yawe ubwo mugenda ku ishuri nk'abandi bimere neza sivyo turaza gufashanya nabo baguherekeje ko ari ababanyi bawe turaba ukuntu tubibwira abavyeyi bawe byakushikiye hama dufashanye no kurondera iyo nkozi y'ikibi dufadikanije n'inzego z'umutekano sivyo urakoze sha nawe kwihangana irya miti uzoyinywa neza kurya nakubariye sivyo ntuzobibagire isango ryo kugaruka sawa
sawa none kubera iki muje ngaha mwambaye guca kubera iki mwe n'ibiki ngaha mugengo ni twe nyine twasaka akazi akazi mwaba mukoze kandi no mu gisagara baza barira mu barabara guco nyine twari tuvuye ahantu kure nyine twaze turajya twari dusonga mushaka kwanza reka tubanze turabe imbere yuko mwinjira mu nzu ndabe ibintu mufise sivyo Adigade hama muzi nimwinjire mugi tugende nabona none mwe muva muri iyo ntara mugi twinjire waje gusanga akazi abo Umeshangirakisha emwe bite sawa abona abantu bakiwaje wariruka ingo ngo tuvugane none ko mwaje mutambaye no kwambara muvuye he we muhiye muhiri wanyu mugasikana none atire muje kurondera akazi yego nyine twasaka akazi nenga mushoboye akazi nyabaki mabuja je nzi guteka ibijumbu nzi gutenga amateke n'ibiharage ndashoboye no kuja gusenya hama wewe hanze nyine gusenya nabisobora nyine gukora n'ubundi buzi nyine bwo guteka nk'ibiharage no gusenya nyine n'ubundi buzi nyine buto buto nyine kumesa navyo mushobora twogerageza none uwo muhungu kwanza yitwa nde Elias hama wewe nanje nitwa Eliane mabuja muravuka genda ubanza ubazanira impunzu umurabire ikanzu nawe muzanire mbona yambaye ipantaro muzanire umupira yambaye nyaruka mwaje murarira mu barabara uko nyene natari ubuzima mabuja urakoze ambara akiye kuri ico urwo rutenge ukura aya kura urwo rutenge kura patira no mufatira ikikoro ambara ndabambare hose ambara rero gereka ikigori cyawe ariko arakirya no kuri ikigori cy'abantu iki wawe mama navyibagiye sinzi nawe kwakira ibigori ndabikunda rwose rwose mbere ndafise n'umuntu iyo yamabinzanira ibigori oya iki gitahariya anyu umukozi araza kugira umuzamu aragitora arabiye agira nzobagurira bishasha ariko rero
kuba nari nabona ko muberewe mbona rero ariko Eliane umbwiye twa Eliane none kuzigerekeranije oya genda wihindure hajya urabona wihindure ukure mwijiyo waje wambaye uze kuza wambaye uce wambaye ubusa genda ukure ewe mukaba mabuta twama tuza mu video kuraba video umengo ndi komando mazaketi komando mazaketi hama mviriza ndari nkeneye umukozi ariko je kumwe ndababona je mbona umenga nakazi mwe mushoboye mabuza no kuri turakora twebwe ntutubona uko ukuri tubona uko turakora no kuri cyane mwebwe ego no kuri kw'Imana tuzokora akazi kawe usime udusimire no kuri kw'Imana mabuza no kuri turakwizeze no kuri akazi kawe tuzogatungana none mama we nubona basi bafise n'ibigo ko abona ndafise ingufu ariko usanga ari housing gusa ari biguvuga ari ubona nyine magafise mbe na nguva fise ashobora kuzoba speed ndabibona Shadrach urumva rero Bizimana papa wawe anga sinufata ingingo jeje nyine nakubatije papa wawe kandi urazi ko twe dukeneye abakozi reka mpamagare papa wawe ndamubwiye hama dura beresa gatero ngo cyane Eliane ni mutare wo mwishari wamenye ingeso ziwe oya nabonye yari yambaye nabi papa byari biteye isoni rwose yari yambaye umushakiraki nawe n'ikanzu niba wamaze kumuha none bari baje bambaye ukuntu none wabona uko ari neza Imana iravuga dufasha abatishoboye rero mabuta twari tuze nyine gusaka akazi nibwo wari wabihiriye Shadrach kandi urazi ko dukeneye abakozi niko ngenda ndabyumva ukabona imwariye
sinzi mwari kuzana abantu bameze gutya sinzi mwe mubyumva gute kuzana ukuri none bameze gute bameze gute papa shata ntibameze nkatwe naho bankira kubaha akazi nja mu nzu ndatora impuzu zandenze zose n'izarenze shadrake ndazibaha baje kuzambara kuko nacyo ziko zirakora oya ntacyo madame ndazi yuko ibikorwa byamaze kukubera ibintu byinshi rwose cyane nibuza kubona yuko bazogufasha bazoba bafise n'ingufu zo kugufasha oya nimutekereze nimuhumure sivyo none biki bari kurakuvagura hajya hasi oya nta kibazo ahandi mu kizungu aha n'ahantu nyene umbura umwanya nawe nyene nzobibona nzoguma ukoropa umwanya sivyo we nta kibazo wowe rero icyo niko nakubwira niko navuga ati niba bazogufasha ubukorwa butandukanye kuko nabona yuko uruha rwose cyane nta kibazo umwigishe uyu muhungu ndabona yuko yarafyinye rwose cyane ndabona cyarahatse iki ni ikireko rwose cyaraturetse n'imisatsi cyarafyinye rwose mugabo kiramenya mu ishuri kiramenya zimwesa nka satubi nawe uzoca kukujana muri saro kwanza kuri ibi bishwigiri nzoca nimwesa nka fyizo nzoca nimwesa nka fyizo ni fizo gara ni fyizo oya ni fizo big fizo okay sinzi rero wewe yuko wotuma umuhungu wawe ukajya kurereka aharara utundi tuntu mbere niyo anashaka tukora oya ariko oya reka amazenda babaza akabazo kamwe ko mbona umenga muri claire rwose muraciye ubwenge mba mwaraciye ku ntebe y'ishuri twe nyine twariga mugabo nyine tugeze mu w'icenda wewe wageze mu w'icenda mumbabarire hasi oya warize gushika mu w'icenda vugira agafaransa gakeyi ubutse twumva vugira agafaransa bonjour oya reka amvugire wenyine oya nagomba numve ko nyishura namuramukije bonjour comment ça va la priorité intermédiaire rero nyine twarize nyine turasika mu w'icenda hama mushikawe nawe wambwiye ko muvugana kandi mwambwiye ko muri amahasi yiga mu munani nyine duca turaheba kubera nyine umuntu nyine yatureze nyine yaciye abura amafaranga yo kuguma turihira duca turaheba none murafise abavyeyi twebwe nyine umuvyeyi dufise mugabo so yatuvyaye yatubwiye tumaze gukura nyine ngo niwe yatureze mugabo ngo si wari umuvyeyi wacu ngo umuvyeyi wacu yari umugenzi wewe rero ngo papa wacu we na mama wacu nyine ngo bakiri inkumi ngo bagikundana ngo mama wacu yamubwiye papa ko amufitiye inda papa wacu nyine ngo aramuryagagura aramukubita aramutuka amubwira ngo ntazosubira kumubona rero papa wacu ngo aragenda nyamba yagiye mu muzi nyamba yarapfuye ibyo tuzi rero ko akiriho hama rero mama wacu inda nyine irakura agiye kwa muganga nyine kwibaruka twibarutse nyine twebwe n'ubu ngo yaciye apfa hama rero uwo mugenzi wiwe ngo babana niwe yaciye rero adukurikirana araturera mpaka turakura niwe yanabashize mu ishuri aranatwigisha nyine zengetse mu w'icenda ubu nageze mu munani arabura amafaranga yo kuguma turihira nyine duca turaheba rero niho yabitubwiye mugabo turi mu windwi niho yaciye atubwira rero ngo burya akamubona ati ndi mama wanyu nabibarutse mama wanyu yarabibarutse atarapfa ndetse ndabakurikirana kubera twabana na mama wanyu kuvuga rero nyine bimaze kugenda uko tumaze kubona nyine haheze igihe kinini tutiga tumusaba uruhusa nyine tugende nyine natwe mu munsi nyine kurondera amafaranga nyine turatwemerera turaza nuko rero nuko nyene yo pore
nimwihangane isi nuko imeze yego twese n'urwo rugendo yego Imana imwakire hama uyu yabaretse yarababwiye amazina y'abavyeyi banyu yego ubwo yaratubwiye amazina yabo yego yaragize neza kore mwihangane hama rero ariko kindi kintu kimwe ntimwamubwiye uyu niwe mubosi wanyu amazina yanyu wowe witwa nde? nze nitwa Elias Nza nitwa Eliane. Bafise amazina agomba kumwe ngo ayo mazina arashaka gusa nyene nyene turamasaha bambe turamahasa amasaha None uvuga uburepfe uvuga uburepfe wewe saburepfe mvuga te nacama muri isanze rero ngaha muri muhira urumva gusa nzoba abantu b'indero b'urufasoni mumbere abana nanjye ndababere mama n'uyababere papa hama muze mukore neza mbere ajya none mwebwe murako mukiri bashasha mu muji mukorera ngahe ku kwezi kore urabona ngiye kubigisha akazi nta kazi ko mu muji muzi mwe mwambwiye ko muzi guteka ibijumbu no gusenya none duteka ku twe nuko ayizodemba tuzoyasema nuko yego sawa hama Shadrack urabona yuko ari mu muji sivyo harimo byo kuvuga ati ngo muri ko maratembera hirya no hino imodoka zishiye kubagonga sivyo mbe urazi ko imodoka no bisohora ijya kenshi nkunda kutemberera urayibona nkunda kutemberera nzoze mu gitonzi ndasanga wayihanaguye hari n'izindi ziri hariya mu pango uraza kuzibona yego murakoze nuko turabasimiye tuzobebera abakozi beza none ko mwariye ibigori vyinshi muraronka mushira ibifungo harimo umuceri n'agasosi k'inyama n'uduharage turarya n'ukuri iyo twamenyereye turarya n'ibigori 40 tukarya niba turamanga ibigori 40 oya nani inzoka mugwaya n'agatseri turarya imyumbati ibizungu amateke ibitoke agatseri twakarose tukarya ariko ibintu byo kuvangatiranya navyo si byiza biratera inzoka uragwara inzoka ugatura amangati ukamererwa nabi madam ibyo turamwigerera mu bya bikebi madam ibyo tuzogera turabiganira turi kumwe nabo sivyo wewe nabo ukiri umuhungu aje kubereka aho ubwogero boge ariko aho baryama umva genda ubereke aho boge aho unyaho yoga n'icumba ciwe je nanje reka nje kwereka Eliane hama kandi ucumuri inuze iyindi pantaro amanunda murabiki Bashadra murakoze ndanagushimiye ingo oya genda hariya Sweetheart. Sweetheart. Come. Amagara nkuko ndikura. Iri na mucyumba ari mubiri. Nako ndipondora. Nagranje kwisoko. Banze kwanga wicare ngaho. Siripinzira barayibwiye bari ngombwa. Ngire none. Kandi ntucibaza ngo n'ibindi bintu ngo vyiki niki vyatari. Mutima wamvuye mushaka kumenya iyo surprise ni. Azikira nateguwe na Mose. Nk'abantu nyene bakaba ariziza isabukuru y'imyaka 3 babana shaka no Mose uje gutemberera abana b'imfuvyi dusangire nabo. Numva nawe aho rero ni Ahubwo n'isuku hariko ikigo kiri ari muvyeyi ngo citwa gute zitanacibuka je nanze kunza kukubaza gusa ikigo tuza kujako amutugende dusangire n'abana b'imfuvyi tubasangize imezagiro y'Imana ahantu surangire nyene se ranjoye n'ukuri I love you.
I love you too. Ambwira Saya bisa manggil bisa. uya kwisoko cunabiba ahubwo umva tudaciye muri menshi uyu ni umusheri wanje twifuza mu minsi kubwubaka Ego tuzabashigikira. murakoze cyane hanyuma icyo twari tuje gusaba twari twabyumvikanye hanyuma dusaba yuko ibindi tubikora inyuma tubanje kwipimisha ego jewe mbanje kwashimira ego murakoze kubona amanitse cy'ibiro cyiza kuko mu gihe tugezemo nta bantu babana batazi nanjye batazi kino buzima bwabo bifashe ego none amurigira mukora imibonano mpuzabitsina mutikingi oya icyo kintu twaracyubahirije ntabwo tugize tugikora murabana beza tutari tuje mu gikorwa nyezina turabapima ko mwaje mubyifuza kandi mwamaze kubiganirako ni byiza cyane mwagize neza shiragira mwatinya nashinga nk'ababaza yasanze ahubwo oya kandi kababaza tekaca guhera gusa ibyo ego gace ndamuhera kuko ariwe gatiye ego tumera akakubwira karafise ubwoba rwose oya gashingira kakarababaza nitwo turagatinya nabona tugatera abanza ganasoke abatinya batoke rero turashirako umuti kugira binyaruke bigende neza abakobwa burya mu musanzwe bagenda cyane baratinya cyane akantu gaterwa n'abana kw'iki oya mwendazi nta ngorane murashobora kubyihangana ego nta kibazo vrema musanzwe reka ntikababaza rwose oya turabizi mwendazi ko mubimenyereye urabona oya ntababara oya ntababara tubari gutya nibuce bigenda neza gitse neza yego none murashobora kurindira gatoya inyishu nta kibazo vrema iminota mikeyi kandi tuca tubahamagara yego tuca tubahamagara merci yego mukina ndire nk'iminota mikeyi cyane okay merci kandi ndabahamagaye yego karibu cyane ego murakoze kandi ego rero ntabwo yuko muritegura kubakana egome jewe nabashimiye cyane ko namaze icyumviro cyiza cyo kubanza kuza kwa muganga kugira ngo mumenye amagara yanjye nyine ameze none muriteguye ko nabahera inyishu hamwe cyangwa bose bamuhishije nta kibazo biteguye hanyuma rero maratwe twaganiriye mbere yuko ndabafatira amaraso yanyu ego kandi nawe mwambwiye ko mwaje mubyiteguriye mwananyemereye yuko inyishu ndayibahera hamwe sibyo rero ndabye inyishu zanyu nasanze wewe wa musore we amaraso yawe ameze neza ndamufelicita muri felicitation sava hanyuma rero uyu mwigeme nawe nihweje amaraso yiwe nasanze ari mu ducafu uducafu tumeze gute ni ukuvuga yuko harimo umubwira wa sida mpore n'ibisanzwe bibaho n'ibisanzwe ntagenda mubwira abasira ubuzima ntibuba buhetse ubuzima burabandanya kuko imiti irahari tukimenya uwo munsi nyene yuko wandimubwira basira ku muti uwo munsi nyene ni ukuri nimwihangane nta na kimwe n'ibisanzwe kandi nizere ko bitisha urukundo rwanyu oya birasanzwe muga ni ukuri ndagusaba ko mubandanya muri abagenzi n'ubugeni bwanyu mwateguye ntibuce bupfa kuko umuntu urabandanya kandi arashaka
kubyara umwana akomeye kuko yituye muganga nta kidashoboka numva mo kwihangana umukobwa nimwihangane nta ngorane ntaguheba ihangane yabyemeye ko ataguheba yabyemeye ko ataguheba nta ngorane yabyemeye ko ataguheba umusore nagenda musaba nyine kumuba hafi nagenda busaba wa musore we nagenda busaba ko ngo ariho niho hageze ku rukundo ruryoha ubu niho ukeneye kumuba hafi kumbure gusumbya no kubahora ubu niho agukeneye kandi ibyo ntibishobora gutuma urukundo rwanyu rupfa kuko nababwiye yuko umuntu agendana umugera wa sida ubuzima butaba buheze ashobora kuba ari ikibondo gikomeye kandi kikaziga amashuri kayamara na kaminuza kayamara yego ahasigaye mururanirwe nihagera ko muri rubanza tuzabashigikira nta kibazo nta n'imiti dushobora kwitwaza kugira afate icyo kibazo ni cyiza cyane kuko mu busanzwe iyo dufashe amaraso umuntu tugasanga agendana umubwira wa sida duca tumushyira kumuti uwo munsi nyine mbwa kubera yuko mbona umenga ntariyakira mbona umenga noba harandevu mu kazoza ejo ndabaha isango ry'ejo muzoze wamaze kumutekanisha yatekanye mu mutima nta kibazo birahera kubera murakoze cyane yego mugire umunsi mwiza rero nawe mugize neza rwose murakoze namwe mugire kwihangana nta ngorane bizogenda neza muze mwame muza tuganira kenshi murakoze kudufasha murakoze cyane nawe mugire ibihe byiza namwe mukora akazi neza ntamusigara amahoro urumva rero ndagusabye ajyana nasoneye muganga sivyo ndagusabye ubunyana nandekure ndagusabye undekure sivyo rero ucambire kimwe sivyo reka ndakubwire ucambire kimwe nditse umuhungu acabura umukobwa mwiza ubona ndiko ndafyina Chakari ibyo nahombye narahombye sinkeneye guhomba ubuzima bwawe kandi sivyo umviriza sivyo urumva sindi babahungu bafata sivyo jewe ndakomeye sivyo wewe uragwaye sivyo mbabarira vyahetse sivyo ivyo ni vya muganga cugenda kwa muganga nyene muze murongorane sivyo wabonye nagusore ndavye ibintu naho kurandugiriza ishavu ndavye n'ibintu eske ubona abakobwa umukobwa mwiza nkawe sivyo hejuru ni sawa pe hejuru ni sawa gusa indani wara uri kirohori pe kandi je ubugufi navyaheze sivyo usubire no kunyita sheri wawe wanyumvise sinkeneye gufyina utanakeneye yuko ibintu byawe bijahagaragara sivyo usubire kunyita ko ni sheri wawe wabyumvise wabyumvise idaya umviriza ntusubire no kufukamira ndagusabye omonti dako dekora umviriza ikindi gihe
rwawe ruranyitse uri he uko wapi shaje birarinda mbere ayaya ashe uyu munsi kweri abavyeyi nta n'umwe ahari kandi mama ndabizi aza gutaha mu ijoro sasha nakumva hamagara shiri wanje tugakora umuti Oui, chérie. Oui, sawa. Hama, hari ikintu nagomba ndagusabe chérie nk'umukunzi wanje. Urazi ko ari urukundo rwanje, my sweet heart, my mutima, my just everything. Uncle, you are my sugar. Oh baby, okay. Hari ikintu nshaka kukubaza. Ego, wowe ufise akanya ko nari ndagukeneye none nari numva ndagukumbuye vraiment. Niwe mwamikazi w'umutima wanje kandi usanzwe ubizi. Oya kwanza umbiriza ego. Sawa nta kibazo. Cyose ndabikura. Ego. Okay we rero fata imoto. Hamucuza nyene tube turaryosha nawe uravyumva mu rugo nije ndahari je nyene. Merci beaucoup baby. Ego. Sawa nyaruka nawe ndagutegereje. Sawa oya ngwino ibindi turabivugana waje. Sawa. Ego. Hello. Oh my sweet love, I'm like I have a key. She just like put it. Ciao baby. Nakukumbuye baby. Uja no wenye nutuma mute ampono korana maras. Ngira tumbe mu nuko mbambize wewe. Wow. Yo baby. Umusozi ndukiye gusa neza. Kusa niko bisanzwe karibu rero baby. Yes. Yo. Aso yinyana. Wewe nyine baby nukuri kwisi y'abazima mbona umva ndishimye. Uri buri kintu cyose ngiye. Ndakumbuye none ubona se umeze neza. Umeze neza cyane. Ndabibona. Ukuri baby ni kumwe namba no muje frère. Bano bani mu kiyacha maho. Urukundo rwawe rwarantwaye baby. Burya urukundo ndagukunda vraiment. Ubireze nturonka ukuntu ushobora kurusobanura. Kabisa vraiment ndagukunda n'umutima wanje wose. Kandi nta na kimwe uzobura turi kumwe. Wow, ndagukunda cyane. Yo, so you so many bendo kwenda bikuba. Yo. Ahubwo rero gusa nizere ko atabintu byinshi kubera inkumbura urabona ziradembeje ibindi turabiganira hanyuma. Nawe urumva ndibaza icyo urumva icyo nashatse kuvuga. Ari rero. Niyo mpamvu reka nabise mu bandi bose. Kuko uwa mbere ku isi y'abazima kandi uzora uwa mbere no mu mutima wanje. Ikindi nashobe wewe burya uramaze kubona pasiteri yari karasigura ijambo ry'Imana ahantu abahagaze imbere kuri rotari. We rero umunsi urabona hajya imbere abari nanjye niko imbere yanjye urabona mu mutima wanje uri ndani mo naragushizemo neza frère. Urumva umunsi rero watorotse nzotabaza nzoguma induru bana baye. Umunsi wacize we aho kubura baby vraiment no bura byose ntunze kwiyisi. Sinacikana tu. Kandi ndagufitiye gishasha vraiment. Ikinetaku. We turabivugana mu nyuma we nindira kwanza. Ahubwo reka tubanze. Ndibaza aho icyo nashatse kuvuga. None. Sawa gusa hari nani bagiye kano kantu kanaka nakawe ujya. Wow. Kanaka nakuguri. Ndagwari. Kubera kakanda nziko karagize ngo nabwira kagwe mu mazi sawa. Sasa rero urabona rero twagiye.
Ndaba nunkembesha muwe na mere. Dama muki. Sabe? Foi sinzi ko kaje kujya kuruma hano urakosoa. Ahubwo rero nakubwiye. Nukuri anandi nzosubira kwifuza kujya. Ibintu nkoreye. Ni ega yasa no kukwiye. Ndabona ko wajugira mu by'ubuntu. Cyagusiraje ubuzima no mu kibagiye no bararyohewe no musi wa mbere. Kamu ndafungura. Nagufasha mu. Iki kibazo gihari wakimbwiye? Nakubwiye ngo hambagira nyimba ufise aho bihambagira jori kane nanje. Shenda gusabye basi. Ngira ikibazo gihari hama ndagikosora. Ahubwo undenza amajambo. Shiri basi ndakwinginze fungura dukyabaye. Uragwaye habaye iki? Shiri habaye iki? Izi ngo nizo njya je wanteguriye je. Izo nyene habaye iki? Ntacahindutse twatetse bya bindi nyene. Jewe izi nizo wanteguriye. Ifiriti wabuzigije. Eshi. Basi shiri hari kiye kibazo? Ike byose je ntavyo kujya byawe nshaka. Shiri ndagasa. Nakina kimufise umbwira ntaki. Umbiza ndakubwira sivyo. Igihugu burufa bwawe nabura. Ntaburambiye je ntaburufa bwawe nkeneye. Uri kwagumvisha. Umbiza nkubwire we nturi nkanoro renga muri ino nzu. Ndakugabura misi mbe wowe. Nzokukama wewe. Nzokubagana kurye. Ikintu nkeneye ngaha muri ino nzu n'ikibondo. Kitaraboneka nta kintu tuzoba. Tangwa n'Imana shaka sijenda mutanga umwana shenda. Uramaze kubona imanuka ngaha kwisi imanukanye ikontineri yuzuye abana. Uramaze kuyibona iyo mana wenga umviza ndakubwire reka kunkinisha. Udashaka ndakongera. Ndakwinginze ndakubaha sinari bwakutse kwikofa kuno musi ndari gukoresheje. Kwihangana kwanje kwa ndekura kwanze. Ndagusabye basi. Ndekura. Nuse no kunkora. Ndakwinginze ba. Umuntu ari yaranje agakora. Sibyo? Mbe ibi dukora kugira ngo umuryango uzobike. Bishitse nakanya nkite mana byesha bihapura bigenda go. Kimwe niyo gahunda ufise. Usanga uriko uratekura ngomfe nta mwana n'ikindi kugira ngo iricunga ryose byo bisigarana sibyo? Umviza ndekura. Ndakwinginze basi. Umvirenze nta kintu kimufise cyo kunyiginga ikintu nakubwiye ni kibondo kitaraboneka je nawe nta kintu kimwe tuzikiga twumvikana. Nanje mbona tangwa n'Imana shire nije ndamutwa. Nuse kumbwira ibyo bintu bya burofu. Uravyumva? Nuse kumbwira ibyo bya burofu. Narakubwira ikibazo cyuko umviritse. Shire ndagusabye. Narambiwe no guma ntena amajambo nawe cyo nkeneye n'ikibondo kitaraboneka. C'est fini.
ndagujana baraje bavyeyi ndabikora Odi. Kwanyonga baranyonga ni banyonge. Kwanyonga baranyonga ni banyonge. Baraje rero. Odi. Mahera kaza. Injira. Vyagira. Urabe hariya nukorera neza hariya. Hariya. Nukorera. Nukorera. Wewe urakaza. Sasa kumenyerera. Rero mota. Lindira. Wewe hakuruka subiri nyuma. Kwa birato. Vyagira neza. Yego vyagira. Ulindire. Lindira makare basokora. Rero mota. Twebwe ikintu cyakituzanye. Jewe narinzanye umugenzi wanje afise ikibazo. Ibazana mu mwanya nawe akakwibwirira kubera. Ni wakivura. Muganga ngoyo rero nawe. Yambwira. Jewe muganga. Yego. Afise ikibazo cyo kubura uruvyaro muhira kandi uri mugenzi birambira ko ikibazo cyose wowe ugikemura. Nani ndipfuza kuronka uruvyaro nanje nitwa umuvyeyi nk'abandi bantu. Bavyeyi. Ndabikora. Babikora nico nibabikore. Mba, rero cyakono ndameze. Hari cyo ndaguha. Uranyumva? Ndakuvuga jewe. Ndavura. Mukujana umiye ko ndaguhenda. Kugira umenye yuko nani nk'ababandi. Umiliyoni 200 vyonyene. Hanyuma rinira. Hanyuma umaze kuyama. Ndaguha kano. Uzabikoresha mu mezi 5. Uzazombwira. Kumugore wawe. Afise inda. Ego muzamukaze kubera ko icyo kibazo vraiment. Yamuraji. Cosa non so giungere. Abbiamo la sapura.
Mba. Akatura kabona. Akatura kabona. Akuzoka zinga gutya. Uzoka zinga gutya. Uzokaraje muzi iki. Ziribyo mujama ko mu muryango mamatera. Ukarazemwo muzi. Hamucubyuka. Akari musigitani mucuka musiga. Byumvise? Bajo. Yego. Tugakura ngaha. Urabibona? Akira? Nakana kandi. Akanako. Utogashiraho bita. Mwizeke. Hariya kumwe mubikira. Mwizeke. Mwijeke? Mwizeke. Ijeke? Mwamujete parafo. Muri parafo. Ujete parafo. Yego. Azogashira muri parafo. Ako azogashira heje muri parafo. Akaja nako kamusige kaya papuro. Akaja ngasize musige gitanda. Kuravyomba? Yego. Mwikandara. Sawa mura. Yego. Kwakya yo. Ngutingo ngwiki. Aha rero kandi urabona wowe urafise ingeso yo gutambara uniform. Ngo isi yose akajagari wana ntunzanire ujinga ivyo. None ntashinyishije ko kwaye. None ngwaye ahubwo nimugware mwebwe mutazibwe. Fise umusheri ariko arantelefona. Ubwo naciye ngo Sandra aho uri mukuri ntugwaye cyangwa uri kuri. Jewe singwaye. Tayicigwa cyacu. Ntavyurumva. Ambwiye ko yavuye kurangura imodoka nababwiye arangura i Kampala higiye yagiye muri Sudan. Urumva ubu afise ubwo bwa ndamuhabye nibwo mugushuka. Mugushuka. Ndahabo rero. Urabwira no telefone yambwiye yuko ejo azotora ibuye abamushire hasi azonzana iyo tablet suramo yo tablet choice tato. Okay, tablet. Baba wihekenya katani. Wena ryo woshobora biru. Konyeka byo nanira kukandi. Numva kanase semye. Ndumva isoni yo turi kumwe. Wewe barambujije akashabo ntabwo renda batera inkuru. Ahubwo mbere ndamubonye munamubona sheri wangu. Ashanu ari mu nyene hana atego kabira. Meze neza. Amvuye ku ishuri numva nanashonje gusa si cyane. Kwa ngene cyenda kubona cyenda numva bihetse. Amashuri gusa bari kumwe n'abagenzi. Sinzi ko boshika ngaba bakakuramutsa, ha? Ya nawe. Okay, boshaka kwidondora kubera sinabavugira turi kumwe. Ni byiza cyane. Amajeni twa Sylvie. Nkabandi umugenzi wa Cynthia turigana. Okay, nanje nitwa Sandra, nkabandi umugenzi wa Cynthia turigana. Okay. So nanje nkaba nitwa Auguste, nkabandi umukunzi we. Okay. Sivyo? Hama ndibaza wabame. Ego. Kandi baza kumanya wabwiye, sivyo? Umwanya wagiye kwa natunze twana. Ariko ndibaza uri gahunda. Oya nayibagiye gusa gahunda nayo. Mama twanze. Namba uniforme shero ya. Oshe ndagwitana basi turatora umupira basi. Jama nje ndafatiriwe tuzosubira.
mugire urugendo rwiza. Okay, bye. Yewe, burya washe. Kijya kirara? Ndabiri kijya kirakira. Marangura imituki tubaye ndumiwe. Reka muhe